Ma male, guarda, intelligenza Ha partito Disponibile per provino, oddio Gianca No, no, non è meritato Non è meritato T'ho fatto battere l'azione T'ho fatto battere un'azione Ma tra l'altro sicuramente rende meglio il Gianca Oddio, Brando Show Ma vaffanculo Ma io non ci credo Quella Brando Special non è vero Che schifezza Che schifezza Che schifezza Questo gol lo dedico a Brando E ci mancherebbe Sfido qualcuno a battermi A fare questa cosa Scartarne quattro con una giocata E fare palo palo Senza segnare ovviamente Vabbè ma era un assist per l'auro L'hai visto che sicuramente era Sì, era tutto calcolato Quello è un assist di più tre Perché paletto paletto E poi assist giustamente Sì, non ci vede Sì, sì, sì Ci hai venduto la partita Sventariata È morbida Ciccio È morbida, bravo Si può provare Quelli Oddio Se entrava in relazione Più bella del mondo Non ci credo Che vita pro Fighter Sare italiano immagino Oddio Non ci credo Ci siamo riusciti Vediamola Vediamola Mi prego Vediamola Fate it Una dopo l'altra No Fa vedere la do Peccato Peccato Non lo so Sto schifo Incredibile Angeloso Tra l'altro Più dire in mezzo Ma Ciccio Ci mancava poco Dai Ciccio Eccolo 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 Non lo sapevo Vieni qua Vieni qua Che culo Vieni qua Ciccio Che culo Hai fatto prima tu così E non è culo Di pensione centrale Di sinistra Come cazzo si fa Ma io non sapevo Questo era il momento suo Ma parla era a lui Cioè Minuto 88 Il gol dei Ciccio Il gol dei Ciccio Eccolo Il gol dei Ciccio In四ada Il gol dei Ciccio Di santi Si T Exacto Il gol dei Ciccio